Halo semua, kembali lagi bersama saya. Di sini kita akan upgrade sebuah laptop yang mana ini merupakan laptop Acer di seri Aspire 5. Akan kita tambahkan dengan SSD M2 NVMe. Baik, kita akan buka dan tambahkan dari SSD-nya. Oke, ini dia laptopnya. Nah, ini sebelum kita mengganti ya, kita siapkan beberapa alat, yaitu pertama ini ada obeng ya. Kemudian ada pembuka dari casingnya. Ini saya menggunakan kartu handphone ya, bekas kartu handphone. Ini bisa digunakan. Nah, kemudian baut ya. Ini baut untuk mengaitkan nanti di SSD-nya. Kemudian ini ada SSD-nya. Nah, SSD-nya saya menggunakan SSD Vigen ya, dengan Vigen Hyper NVMe M2. Oke, baik, kita akan buka laptopnya. Ini dia bagian belakang. Pertama yang harus kita buka adalah baut-bautnya ya. Di sini ada beberapa baut yang harus kita buka. Ini kita buka dulu bautnya. Sudah kita buka semua bautnya ya, pastikan semua baut sudah kebuka. Kemudian kita menggunakan pencukilnya ya, atau ini picknya untuk pembuka ya. Kita buka bagian bawahnya dulu. Nah, ini di sini ya. Jadi ini sudah kebuka. Nah, seperti ini dia dalamannya. Ini casingnya, casing belakangnya seperti ini. Nah, mesinnya seperti ini. Ya, ini udah kebuka ya. Selanjutnya kita akan pasang ya. Ini Vigennya, SSD-nya. Kita buka dulu. Nah, ini dia. Ya. Ini dia. Ini dia ya. Seperti ini. Nah, untuk memasangnya, yang pertama yang harus kita lepas adalah baterai. Baterai ini soketnya harus kita lepas dulu nih. Jadi soketnya ada di sini. Lepasnya seperti ini. Ini sudah ada ininya. Soketnya, tarik. Ya. Ini sudah lepas baterainya ya. Kemudian baru kita pasang SSD-nya. Nah, untuk memasang SSD-nya seperti ini. Ditekan ya. Dimasukin, kemudian ditekan sampai full masuk ya. Ya, sudah bunyi. Kemudian kita taruh seperti ini ya. Nah, kita ambil dulu bautnya. Jangan lupa baut ya. Jadi kalau beli itu kita juga harus beli bautnya. Ini dia bautnya. Bautnya sangat kecil ya. Nah, ini kita taruh sini. Kemudian kita kencangkan. Ya, sudah terpasang ya. Untuk selanjutnya kita pasang lagi ini. Kita pasang lagi soket dari baterai. Ini kita pasang. Nah, sudah dipasang. Dan
kita akan rakit kembali casingnya. Oke, ini dia casingnya, kita pasang kembali. Sudah, kemudian kita pasang bautnya. Oke, ini sudah kita pasang, kita masukkan SSD-nya, udah terpasang semua. Demikian video ini, sampai jumpa di video-video selanjutnya. See you guys.